Ukhamapataw aka alwarax Identidades wakichäwimpi sarantaskta marka markachirinaka, ukhamawa jumanakampi jikthaptañataki, jumanakaru kunaymani amtanaka uñt'ayañataki alwana, aka alwaraxa sarantataski jila kullakanaka. Iyaw jiwasampi jikxatasxi yatichiri Vidal Usnayo Poma, jupampixa sapa miércoles urunakawa yatichäwix aymar arusata utjaraki, jupampiwa yaqha amtanakata yatintawayarakiñäni aka alwanxa. Ukhamax jank'akipuni jupampi arunt'asiñäni. Jilata Vidal, kamisaki, arunt'asiñäni marka markachirinakampi. Aski suma urukïpana jilata Edwin, ukakipkaraki markachirinaka, taqi jumanakaruwa arunt'anipxsma aka uruna. Taqinisa kusisin chuymampi sart'asiñäni, luräwinaka phuqt'añäni jichhüruxa, arunt'anipxsmaw jilata kullakanaka. Jallallakipxaray, ukhamaxa marka markachirinaka, tasipxapuniñäni, qillqaqt'asiñataki, ist'añatakisa wakicht'asipxañäni, inas jumanakaxa ikiñat sartasipksta, ukhamaxa wakt'ayasipxañäni sasinsa, aksa wakichäwitpacha arunt'anitapxaraktaw. Jilata Vidal, kunatsa jichhürux yatintawayañäni? Jisa, jichhüruxa aruskipt'awayañäniwa, amthapt'awayañäniwa. Taqpachansa amuyañäniwa ñaxa, jiwasaruxa ist'asipkistuwa, amuyasipkiwa aymar aruxa sañäni, ukhamasti amthapt'awayañäniwa. Kuna tuqitsa amthapt'awayañäni, kuna tuqitsa aruskipt'awayañänixa. Ñawa akaxa mamanakan urupa, taykhanakan urupa, uka uruxa jak'achasiniski, uksa tuqitwa uñjt'awayañäni. Kuna iwxt'äwinakas utjaskpacha, kamsiris mamitamaxa, mamitaxasa, uka tuqitwa aruskipt'awayañäni jilata. Día de la Madre. Frases usuales sobre el Día de la Madre, sisnat kamsnasa. Ña ukhamawa, chiqpachansa ña taqi ukatwa aruskipt'askañäni. Sañäni, uka säwinakas utji. Ukhamaw. Kunjamatsa awki sañäni, akaxa tayk awkinakaruxa yäqañaspa, kunats jupanakarux jan arkatañäki, jall ukanakatwa, ¿no? Entonces sería, va a haber un pequeño diálogo sobre el Día de la Madre. Ukhamak sañäni jilata. Jallallakipxaray, ukhamaxa jank'akipuni qallantañäni diapositivas uñast'äwinakampi sasina sañäni. Entonces, comencemos rápidamente observando las primeras diapositivas sasina mayñäni, ukhamata askirjama ullart'añataki uñtanirakampi chikt'ata. Ukaxaya, mamitan urupa sasinawa saraki p'iqinchirixa, nicha jilata Vidal. Ukhamawa, jan ukasti saraksnawa, taykhanakan urupa. Ukhamaw. Mamitan urupa. Jall uka uruwa jak'achasiniski, jall ukatwa aruskipt'awayañäni, jall juparuwa wali munasiraktana, wawanakasa, jilïripxtansa ukar sasa, mamitatxa janipuniwa armasiñjamäkarakiti, jupasa jiwasaruxa, kuna chichixmasa munasiskakipunistuwa. Ukhamaw, ukhamaw. Ukhamaxa sarantañäni jilata Vidal, akaxaya, uñjasktan uksa tuqina jilata Vidal. Uksanxa akham sarakipï nayrïr jamuqanxa, jiwakiwa k'achacht'ataraki mä panqarasa. Ukanxa kunas uñjasisa, kunas uñjasi, mä mamayita. Mä mamitampi, wawapasa q'ipt'asita, wayur q'ipt'asita, ukatxa mä panqara. Ukhamawa jilpachanxa aka suni uraqinakansa sarnaqasiwaytan, ukhamawa mamanakasaxa uywasiwiyistu. Akaxa awayuru q'ipxart'ata. Kamsisa ukanxa qillqant'ataw jilata, ullart'añäni am suma. Waliki, waliki. Taykan munasiñapax quritsa juk'ampiwa, siw, según qillqt'axa. Ukhamaw jilata. Kunsa sañ munistu akanxa wasitata. Taykan munasiñapax quritsa juk'ampiwa. Juk'ampt'ayasiwa. Entonces, el amor de la madre, de una madre, eso es, vale mucho, ¿no? ¿Cómo se llama? Vale más que el oro, ¿no? Vale más que el oro. Entonces, creo que es un amor incondicional, ¿no? De una madre. Maysa tuqinxa sarakipï. Taykanakax wali q'aphapxiwa. Janich ukhamäk jilata Edwin, ¿no? Taykanakaxa, mamitanakasaxa wali q'aphapxiwa. Janiwa uñjkasmati, mamitanakasanxa, ukhuma inaki qunt'asiri. Aruskipt'añatakisa. Jupanakaxa kunsa lurapkakipuniw ukäskama. Pata tuqin yamakisa kuns jupanakaxa qaps qapt'asipkaki ukäsa, jan ukasti p'itasipkis, p'itasipkis ukäsawa mayninakampis aruskipt'asipki, jiwasarusa arxayaskistan. Jupanakax janipuniw inakt'apkiti, jupanakax wali q'aphapxiwa, ¿no? Ukhamaw. Las mamás, en este caso, serían, pues, muy trabajadoras, ¿no? Muy activas, eso podríamos interpretar en castellano. Así es. Con otra diapositiva, sasin mayt'añäni, ukhamata jank'aki sarantañataki. Qillqt'awtxaraki, taykapanwa lupsa uñjtana, sasinawa. Lupi qhansa akaxa, aka jakawsa uñjaraktana, taykapansa. Jupatwa jiwasax jutaraktana, jupawa yatichawayistu, jupawa uysuwayistu. Jall ukhamawa akan jamuqanakasa uñstaniskaraki, taykanakaxa wali irnaqiripxiwa. Jupanakarakiwa aka yapuchäwinsa, kuna qhulliwinsa, taqi tuqinwa jupanakax yanapasipxarak, janikiw utanaki qhiparapkiti, uywäwinsa, akaxa yapuchäwinsa, kunaxatsa jupanakax iluntapxi ch'uqinaksa, llamayuwinsa ukakipkaraki, ukhamanakaw jupanakaxa, ukatwa jupapanwa jiwasasa akankaraktäna, qunt'atäskaraktäna, jilata. Arunxa, por las mamás estamos en este mundo, sasin. Ukhamaw, así se podría interpretar en castellano, mi estimado. Así es, vamos con otra diapositiva, sasira sapuniñäni, ukhamata juk'ampi jamuqanaka aka alwana uñjañataki. Taykanakapunwa, taykanakipunwa sistanwa, kuna luräwiraksa akhama irnaqäwiraksa. Aka uraqsa uñjawaytäna. ¿No ve? Yatintawaytan kuna yatichäwiraksa, ¿nicha? Jupaw, jupapanwa. Ukhamawa, vamos con la siguiente. Akax sarakiwa, mä arsuwiwa, nasa akaxa castellano arunxa ist'asitarakipï. Akham siriw, ¿no? Cuando tengas tu casa, harás lo que quieras. Mientras vivas en esta casa, se hará lo que yo diga. Así es. Janich ukhamari. Ukhampuni, ¿no? Ukhamay, tayka awkinakasax jiwasarux katxaristuxa. Jall ukhamatwa, kuna jani, kuna sañäni, inasa yaqhip jan wal kuna kays watxakiraksna, yaqha tuqirus kuna sarxakiraksnaw, jall ukhamawa tayka awkinakax jiwasaruxa katxaristu, ukhums. Inas jumax arsuska ist'arakirista, aymaratsa jan ukaxa castellan arutsa kamsiris mamitamaxa, jan uka yaqha tayka awkinakarus ist'irïta, jilata. Ukhampuni, jilata Vidal, akat vistusaxa janiw mayampis kutt'anitätati, sasinsa. Sapxapun ya, ¿nicha? Ukax yaqha arsuwix, saskiw jilata Edwin, akat mistut ukaxa, janipuniw kutt'anitätat sasina, ¿janita? Me sacas un pie de aquí y no me vuelves más. Jall ukhamäspay castellan arunxa, ¿no? Ukhamawa, akansa, kun yaqha markankasphansa, tayka awkinakaxa, taykanakaxa, jall ukhumpiniwa iwxt'asin yatipxaraki. Ukhamaw, jilata Vidal, ¿no? Aka alwanxa ixwäwinakaw yatintataski, ¿janicha, jilata Vidal? Ixwäwinaka, kuna arunaksa taykanakasa ist'apxiritan uka tuqiwa, aka alwanxa yatiqataski marka markachirinaka. Niyawa Día de la Madre, taykanakar amtañ uruxa jak'achasiri, ukhamapiniwa aka alwanxa akhama arsuwinakaxa wakt'ayanitaraki. ¿Janicha? Ukhamaw amthapt'askakiñäni, juk'ampi, jichhaxa amuykipt'äwinaka, säwinaka, mamanak tuqita. Vamos con esta siguiente diapositiva, veamos qué nos dice. Así es, ahí está. Akanxa aymar säwinaka. Jisa, aymar säwinaka. Ullart'añäni nayrïri, jilata Edwin. Awkix awkikiwa, taykapuniwa waranqaxa. Ukhumasa ist'atapunïriwa. Ukhamaw, ukhamaw. Qawqhanis jan ukhum sapxiri, awkix awkikiwa, taykapuniw waranqa. Castellano arut sisnawa. El papá es papá nomás. Padre es padre nomás. Papá es papá nomás. La madre, ¿no? Vale más. Vale, o sea, la madre lo es todo. Jall ukhamasphaw, ¿no? Taykapuniw. Payir qillqt'äwi, awkina taykana jachapax pirqsa, qalsa, ch'ach'akipiwi, piriwa, sasinaw saraki. Jall ukhamaraki wasitat. Awkina, jan ukax taykana jachapax, pirqsa, qalsa, ch'ach'akipiriwa, ¿no? Ukhamasti janiwa, jumati uñjt'äta, uñjäta, sañäni uñjäta, mä mamitaru jachaqt'asiri, jan uka tatarusay uñjätaxa, ukampixa kunsa, kuna jumati saskasmäni, yaqha amuyunskasmas, amuyumsa turkakipayaspawa. Ukhamaw, ukhamaw. Jall ukhamaw uka jachaqt'asiri. Castellano arut sisnay, ¿janicha, kamsnasa, jilata Vidal? A ver, kamsaraksnasti, ¿no? El llanto de una madre o padre puede mover montañas. Jall ña ukhumanak sisna, ¿no? Podría ser, porque es mucho, ¿no? Si, no sé, ¿a cuántos no les ha roto el alma ver a una madre llorar? Llorar, ¿no? Quizás, exceptuando cuando uno está quizás en la etapa de la adolescencia, no le prestamos ni siquiera mayor interés, atención a eso. Pero luego a ver cuando recuerdas y digas, "Mi mamá lloraba por, y lo hacía por mi bien", digamos, ¿no? Hay mucho que rescatar de eso. Kamsaskis aksa tuqinxa, jilata, yaqhampi sarant'añäni. Vamos con otra frase también, recordando siempre a las madres. Lo que queremos invitar en este programa es invitarles a siempre respetar a la madre, ¿no? Por eso es, vamos a ver la siguiente diapositiva, por ejemplo, que nos dice que, janiraki, ukax wali jach'axiw. Entonces dice, por ejemplo, había uno que decía, ¿no? Un dicho en aymara. Janiwa taykarusa awkirusa arkatañäkiti, aunque janiw jachayañäkiti, taqi kunasa aynikiwa, ¿no? Cuando tú tengas, por ejemplo, no se debe ¿no? Ser contestón, responder a los padres, a la madre, porque todo es recíproco. Dentro de poco tú vas a tener el rol de ser padre, la mujer va a tener el rol de ser madre y su hijo les puede hacer igual. Ukhamäpuni. Entonces, no es nada bueno hacer llorar, quizás hacer, ¿no?, discutir a las madres. Eso es uno de los dichos aymaras muy comunes también. Janiw taykarus awkirus aynisinat. Sañäni, akaxa arkatañati, taqikunas aynikiwa, jall ukhamaw. Jichhaxa jilata, aka arsuwinakasa, aka sawinakasa, mä chapar arunwa qillqthapita. Ya. Jallwa ukwa ullart'aña munarakixa, jichhakucha sarañäni. Ahora sí vamos con esta pequeña presentación de la diapositiva, justamente sobre un poema para las mamás. Akasti, yanapt'asiñäniwa. Ukhamaw jilata Vidal, ukhamatwa aka alwana mamitanakaru, taykanakaru amtasktan, kuna kasta qillqawinakasa, arsuwinakas utji, kunatixa niyawa jak'achasirini taykanakan urupaxa, ukhamäpinwa jilata Vidal jupaxa, akhama qillqt'äwinaka wakt'ayaniwayatayna, ukhamata sullkawanakaru, jilïrinakaru p'arxtayañataki. Ukhamatwa aksa alwanxa, uka tuqisa uñakipataski marka markachirinaka. Janipuni taykanakarusa, awkinakarusa jachayapxañänit sasinsa, jumanakaru saritapxaraktaw, janicha jilata Vidal. Ukhamapuniskiwa, jiwasa mä uxt'äwimpkuna arxatt'awirist ukanxa. Jumati taykanïsksta, awkinïsksta, jupanakax jilïrïxapchi ukanakax, inasay pata tuqinakan qhiparaniwapchi, jiwasas aka jach'a markanakar jutxtäna, jall ukhumäch ukaxa, tumpt'iri sarapuniñäni. Yanapt'irisa pata tuqirusa, qhirwa tuqirusa, jupanak tuqirukxa sarapuniñäni, janipuni armasiñäniti kuna laykutax yaqhipanxa, kunasati aka uraqit chhaqhawayxapxi, sarawayxapxi, jall uka uruwa t'ijuskta, jall uka uruwa saraskta, jachaskta, ukurux kun irnaqäwits kawkits jaltawaytay. Jakipanwa taqi kunsa jiwasaxa munasiñ arunakampisa arxayt'aniñäni, kuna manq'sa apxart'awayañäni, jall uka iwxanakampiwa saraksna jilata. Ukhamapuniskiwa marka markachirinaka, janipuni taykanakasata armanukusipxañäniti, yaqhipanakax yamakisa janiya taykanakatxa amtasxapxitixa, kunawsatixa yaqha markanakar mistuwayxapxi ukkhaxa, tayka sapak jaytanukuniwayxapxi, ukhamay janicha. Usutäsipkaspa jupanakas. Jupanakax jiwasaruxa wali ch'amampiwa uysuwayapxistu 10, 20 maranaka, ukatxa jiwasax jupanakat janirakiwa armasiñäkiti. Ukhama, ukata ullart'ayani, mä ullart'awayañäni jilata Vidal. Ullart'awayañäni. Ullart'awayañäni, janita. ¿No? Akham sarakipi akaxa, ¿no? Mamamp wawampi siwa, akaxa mä chapar aru, jan ukasti chuyma arurakiwa, jilata Rubén Hilari Quispe, jall jupana qillqt'atawa. Akham sarakipi. Mamayita, purakatpach uywasinipxista. Mamayita, ñuñumampiw jaksuyanipxista. Mamayita, jarphimaruw uywasinipxista. Mamayita, munasiñamampiw jakayapxista, sipi. Saskakiwa, mamayita, wawanakat sapür amtasiri, sapa luqtäwin sapa maynit mayiri. Allchhinakar muxsanakamp yatt'ayiri. Tatayitus tatayitukïspawa, mamitapuniwa sarakiwa. Juk'ampi, wawasax jisk'äsax jumat nuwasipxta, jumxat nuwasipxta. Waynäsax jumat phinq'asirjamakïxaptwa. Chuymanïxtax uñanukutak munxapsma, uñanukuñak munxapsma. Ukhamïpans jumatakix wawakïsipktwa sarakipi. Mamayita, sum sum uywart'apxista, pisinjam pisin sum jilsuyapxista. Wawam laykux ch'am ch'irsusiwayta, wawanakax kayum arktanisipkaraksmawa. Jall ukhamaw qillqant'ata jilata. Jallallakïpanay jilata Vidal, qawqha, sañäni taykanakasa q'ala, sañäni ch'amsa ch'irsusiwapxi. Jupanakaxa ch'amanïkipanwa, jupanakasa mä wawanisa uñjasiwapxarakchi, payanisa, kimsanisa, ukatxa, jall jupanakaru uykipanwa, jupanakax q'ala ch'amsa ch'irsusiwapxaraki. Ukhamakiw. Ukhamawa jilata Vidalwa. Jallallakïpanay saskinaw, uka chapar arusa ist'awayraktan aka qillqt'äwi sañäni, ¿cha? Aka alwana marka markachirinaka, ukhamaxa, ukham arunakampi, akhama arsuwimpi, aka wakichäwi tukuyawayañäni, nakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama. Jikisiñkama. Jallallakïpanay jilata. Jallalla jilata.